Omo, this matter wey just dey happen between Olori Tobi Philip and the acclaimed mother of the twins, e don dey pass wetin we dey expect o. Na this part na dey talk say water don pass garri, because I no come understand how the matter dey go. Yes, I no understand again o. The acclaimed mother of the twins, wey be say she don dey come palace since o, dey talk about her children. E no get wetin they no do her yet, she go still return to the palace, say she want her child, she want her kids, she want her twins. She don come, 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 come. When they finally decide say make dem hear her out, make she and Olori Tobi Philip sit down together, make dem talk, make Kabiyesi hear wetin be the problem between their two, she disappear. Yes, we go talk say she disappear because they no see her again na. They try find her, find her, they no see her. They come dey ask questions, they come realize say the woman sef husband no know where she dey. Her phone dey house. She no pass any information before she go wherever she go. They just say she go outside to go pick something. From there, some people talk say she enter inside car. She enter car wey get tinted glass and dey drive off. Na so, na the last time wey dem see her. They find her, find her tire. No news, nothing, nothing. They no gree find her. Now, Olori Tobi Philip come advise say make dem arrest the husband. The husband sef come talk say he don already go write statement say im wife dey miss. The matter come big o. Kabiyesi come dey even do investigation on top this matter. All of a sudden, acclaimed mother of the twins just appear from nowhere, enter palace. Yes, so she burst enter palace. They ask say, "Where you dey since o? Wetin happen?" She no gree tell anybody. Me sef, curiosity wan kill me on top the matter, because why you no go tell us wetin happen? Tell us who do that thing. Tell us where you go. Tell us wetin lead to the waka. Make we understand wetin dey happen now. I don dey talk since. She come tell Olori Tobi Philip say her cup don full. She just dey smile up and down like say person wey don win lottery. Ah ah. This her cup wey full, na evidence you carry come, talk make we know. Welcome back to my YouTube channel, my wonderful people. Hope say una dey alright o. If na the first time you dey join us for this space, we say welcome. Na here now we dey drop all the hot hot gist about things wey dey sup for inside the palace of Ife. So no forget to subscribe to the channel, turn on the bell notification so you get notified as soon as there's a new upload. Yes, so and to my old subscribers, we say thank you, we appreciate you, may God bless you. My people, I say no be small matter dey sup o. Now they talk say she been carry security come the palace because she know, who knows wetin she don see wey make her carry security. Yes, who know wetin they go do her for palace? Make she first protect herself to avoid her dino. Make she no go lost again. Na be this one now. So she carry security enter palace that time. And now they talk say the woman don come back to the palace, because when she come, they tell am say Kabiyesi no dey. And before Kabiyesi go fit see you, e go take a little time o. They say the acclaimed mother of the twins don come back with police officers. Yes, e carry police officers come o, come arrest Olori Tobi Philip. Hey! They say everybody just dey ask, "Wetin happen? What is it? Why you arresting her?" They no even dey answer. She no dey talk anything. The police officers talk say Olori Tobi Philip go come station, make e come explain. Say na for station she go know wetin happen, na for station they fit answer am. But aside that, say they no go fit talk anything for inside the palace. Elders dey talk say e no make sense na, you no go enter the palace of Ife and Kabiyesi dey inside. You come carry Kabiyesi wife comot for the palace. Wetin they wan tell Kabiyesi? Say they gats give them answers wey they go fit use make dem tell Kabiyesi if Kabiyesi come outside ask of Olori Tobi Philip. Na the police officer say Olori Tobi Philip gats follow dem go station. Based on say na nursing mother, she no go fit even sleep. They go carry her go and they go return her. She go come back to, because of the children, because they no dey even carry the twins go. Even if na court case or anything, say they go allow her make she first come back from house, they go the case. Yes, because of the twins. So now she say she wan call her lawyer, let them wait, make she call her lawyer, because she no understand wetin be all these ones. Olori Tobi Philip say she wan call her lawyer. Na im dey tell her say make she chill, make dem go station first. Na im dey carry Olori Tobi Philip dey comot for inside palace, leave the twins. Hey! I tell you say the things wey dey happen for the palace of Ife, e just dey shock person. You go just dey surprise, dey go. You go dey wonder say, who dey operate this thing? Who dey press this movie button make e try pause am say we don tire to dey see? make e try change the matter because e don dey too much. What is it na? Now some people don dey talk say people wey dey palace, this thing no be opportunity wey una dey find be this. This thing na smart move. People wey dey palace, if they get smart eyes, smart mindset, if they dey think quick, they go know say this thing na that opportunity wey we don dey find since o. Olori Tobi Philip no dey palace, the twins dey palace. Are you thinking what I'm thinking? Obviously, the twins dey palace. Olori Tobi Philip no dey palace. Wetin dey there to do? The opportunity wey una don dey find since, make una do the test for the children. No be opportunity be this? On a platter of gold, opportunity just bring himself out say, "Oya, see me o, na me be opportunity, carry me do anything wey una like." Like this now, they don give them opportunity to do anything wey they like with Olori Tobi Philip twins. Carry them go do the DNA test once and for all. Make this matter end. Make this matter end. Make this acclaimed mother of twins and Tobi Philip case sef drop. We sef don tire. Every day this one, every day that. At least we dey thank God say the acclaimed mother of the twins still dey alive o, because we even think say they don kpai her. Yes, with the way wey she take disappear, we no come know where she go. We come dey wonder whether she don already kpai. Who knows? How we wan take know? Who we go ask? But thank God for her life, and now she don dey get case with Olori Tobi Philip again. I just dey pray say God save am o, because I no come understand. Yes. They say acclaimed mother of the twins don already arrest Olori Tobi Philip. She don arrest her for matters wey concern their two. They never gree talk. They dey ask acclaimed mother of the twins, "What is the problem?" She say Olori Tobi Philip know the matter. "Olori Tobi Philip, wetin happen?" She say she no know wetin they dey talk about. Say make dem reach the station first. Now they don carry her dey go police station. Yes, these women just dey disgrace themselves up and down. This small time wey Kabiyesi dey inside like this, matters just dey rise up and down, dey rise up and down. Kabiyesi go just come outside, come dey hear plenty plenty news. They go just dey bring case, dey gather and dey keep on top this man head. Who dey do this thing? Make e rest o. Make dem tell this Olori say make dem rest, say Kabiyesi sef don tire. I hope say as Kabiyesi dey come outside, make e remember say na first operation na operation send the Oloris away. Yes, the Oloris don too do. The headache wey the Oloris dey bring come palace don too much. Send the Oloris away and have peace of mind. No be after you come outside this stress, you go come go through another stress from the Oloris. E no go well at all. People don dey talk say, ah, how they wan take face Kabiyesi with this news now, as they no fit stop police from carrying Olori Tobi Philip and her matter. Anyway, she don already go. As they talk say they no go keep her there, that one sef good. No forget say all the story wey we dey carry come this area, they all alleged information as gathered from the internet. Yes o, na internet rumors. Na as I hear am, na so I dey carry am come straight to una side. No forget to drop your comments, make I know wetin you think say make the acclaimed mother of the twins dey arrest Olori Tobi Philip. You get anything idea wey you get at all? And also please like the video.